Farengi mangani panba tang kungo hundo tha malisingani kungo tar ing irai nimit asigi oiba rasifal miyam da paudum jari amuine lokhat chaba mes rasigifal ayuk pung tara phawba afaba khongsa laigani arapaga mateng longna ba yagani ngaingam dabana mangjaba angam mana chanbi badi wale lesha pakhangi oina nungsibana sali thoni polam leinapu kismis bris rasigifal Ningba tungjaba wakal thokpa miyamga mari phagalapagi nungaijabadi legani marup thajabadi dugani anam tanarunu mangjagani lesha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba mithun rasigi phal afaba thabakda sel thum thadaba kana jagani afaba marup ki mateng phangjagani yengnaba su apangan kalli asawbana mangoinarabadi pharoi Lesha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba karkarasigi phul aruba thabak paidabana phagani thabak khuding ningthina khanthadrabadi sading hengani tungda nangi misang oirkadaba mida mateng pangthokba pai lesha pakhangi oina yena dabana phagani thoni polam lei asangba kismis singarasigi phul ayupung tara phawba yamna phaba khongsa legani nasa nanai mateng lei Loksing na pangal loibana na thag thongbabu laksin jagani lesha pakhangi oina hena sa chawba pharoi thoni polam lei higo kanya rasigi phal ningjaba thungani palam balan phangjaba wakhal leina thau pangba ngamjaba afabana henba numini napal tawrabadi nasana nai kaina gani lesha pakhangi oina mai pakani thoni polam leisini angangba tula rasigi phal Ayupung taragi tungda laibak phabana hengani afaba thabakta maipunaba matang sagani angam mana chanbigani marup mapang nadi tathi lesha pakhangi oina ningjaba thungani thoni polam lei angouba brishik rasigi phal afaba loksing phangjaba poram ya thokpa heiba arang rak phangba yaba numini yenaba yaba thabaktadi yaudabana oijagani lesha pakhangi oina ningba mapa saroi Thoni polam lei higo Dhanu rasigi phal ayupung tara phawbadi afaba thabaki khongsa lei miyamna pamnaba thabak pangbana nungaiba amadi afaba mafam kanjaba ngamgani lesha pakhangi oina mari phagatkani thoni polam lei angouba makarasigi phal thenglamna misang hengatpa ningma mapa chaba amadi anoba thoramda khuchau thaba yaba numini Saunarabadi sokani siksillo lesha pakhangi oina ingtharabadi laibak phagani thoni polam leisini angangba kumbra sigi phal ayupung tara phawba khuchau thana thau panghuba phagani maruma pangi mateng pamlabadi phangani nasak naran siksindabadi pharoi lesha pakhangi oina landabana mai pakani thoni polam lei higo Aroi boine lokhat saba minarasigi phal ayupung tara dagi afaba khongsa legani nangnaba miyamgi mateng phangjagani makhoiga loinaba phai mitop thajarabadi kainagani lesha pakhangi oina ningma mapa sagani thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiu soidana mahai phangjagani Matang asida lojari mayam da pijabang asigi oibara sifol punokpu amukahana kuru